مرحبا بك مرحبا. دونك اذا كيفاش نبداو؟ شنو هي الدخله اليوم؟ كيفاش نجموا ساعه نقدموا كومونسي؟ نحب جو فيليسيت لي نوفو باشوليي اللي نجحوا ان شاء الله اون تري بون كونتينياسيون في الفي استوديونتين نتاعهم، ان شاء الله يكونوا باغمي نو زاده. دونك اون فا بريزونتي البزنس سكول. توا كل شيء تورن اوتور دو بزنس، ما نجموش ما نحكيوش على البزنس في اي دومين. À partir de là, on propose une panoplie. La business school, c'est assise في centre-ville, là où les étudiants يلقاو le mouvement, وكل شيء يلقاو tout ce qu'il faut بجنبهم. De un. De deux, on offre une panoplie de diplômes très diversifiés. On a deux cycles de formation, un cycle de licence nationale, tout ce qui est management, marketing, licence nationale en management, en marketing, en finance, en sciences comptables. On a un cycle de master professionnel, elle est franchement très diversifié. Globalement, on a 16 formations, منهم 10 masters professionnels en business intelligence, en management de qualité et certification, management de la santé. Il y a vraiment un master très demandé, très demandé. On a tout ce qui est CCA, comptabilité, contrôle et audit. Donc voilà, marketing digital et community management aussi très en vogue ou vu la digitalisation. Donc voilà, les diplômes sont diversifiés. En ce qui concerne les bacheliers, ils peuvent avoir accès les diplômes internes, même les littéraires. La formation basique interne, elle est accessible. Le tronc commun, il permet à tout type d'étudiants de pouvoir dégérer les matières plus ou moins à sa façon, mais sinon globalement tous les étudiants tous les bacheliers peuvent accéder à toutes les formations proposées, même si il est littéraire. وهو عنده غرام والا يحب خاطر فما بلوزيغ سبيسياليتي وكل راهو ينجم يكون مش با فورسيمون لي ماتو والا لي سانتيفيك. Non, pas du tout. En fait, les littéraires, maths techniques, maths bien sûr éco-gestion, bac informatique et tout, ils peuvent accéder les diplômes internes. Surtout, on propose des appuis pédagogiques. Encore une fois des cellules باش يعاونوهم في les matières spécifiques هذوما اللي هما يقول لك statistiques, mathématiques اللي معناها c'est difficile نحب نبدل. Non, c'est pas ça. En fait احنا في الوسط عندنا les docteurs permanents internes qui sont à la disposition à plein temps لاولادنا les étudiants internes ويعملوا لهم ونعملوا des unités d'appui في وسط العام pour ceux qui trouvent des difficultés في les matières هذوما اللي هما quelques matières. Sinon الباقي الكل ديجيرابل وحاجات très intéressantes الفورماسيون تاعهم. Très bien. اليوم يعني نجم نقول علاش نختار اليوم دومين بيزنس معناتها فما مثلا اليوم انت قبيله حكيت على البزنس انتليجنس، حكيت على المانجمنت دو لا سانتي، اسكو اليوم فما دي فيليير اللي ياخذوا حظهم اكثر من دي فيليير اخرين؟ قداش التو دو ريوسيت اليوم عندكم؟ معناتها شفنا قبيله يعني 95% بالنسبه تو دو ريوسيت في السانتي. فوالا انتم اليوم قداش تو دو ريوسيت؟ احنا مازالت سيسيون دو كونترول ما خرجتش، ça englobe le tout, mais c'est aux alentours de 90%, 92%. La réussite, oui, femme a des formations qui sont plus demandées, où les étudiants ils sont trop satisfaits par rapport à la formation. Aussi, en ce qui concerne les débouchés de nos formations, ma famille entreprise, ma famille. Donc par rapport à l'écran, docteur Zohra, comme ça باش الناس زاد يتبعوا معنا واللي قاعدين يتفرجوا فينا ياخذوا déjà une idée. Donc voilà,
نحكيو على لي زاسبي نتاع الفيليير اليوم كما قلنا ليكول سنترال بيزنس. Donc, les diplômes, on a l'aspect pédagogique, c'est important. Voilà, les diplômes, les licences nationales, les masters professionnels. Donc, les licences nationales MFB, CFI, finance, comptabilité, marketing, management. Les masters ingénierie financière, business intelligence, administration des affaires, comptabilité, contrôle, audit, management de la santé, management de la qualité et certification. Banque et assurance, transport, supply chain, c'est un master très nouveau en fait. En vogue, en vogue, et voilà. Surtout les Big Five, donc les grandes boîtes. Exactement. Oui. Donc اليوم كان نجموا ونحن نحكيو ديجا قلنا معناتها لي فيليير هذوما الكل اليوم لي ديبوشي معناتها انت توا لي فيليير هذوما الكل اللي حكيت عليهم سي فغي سي امبورطون، اما على مستوى الافاق في الخدمه معناها هكترا اليوم برشا عباد يقول لك انا ناخذ في دبلوم ومن بعد ما نلقاش خدمه، ولا جو سوي اوبليجي دو مو ريكونفيرتير على خاطر ما لقيتش في الكونتابيليتي ولا كان ما نجحتش انا في الاكسبرتيز كونتابل دونك ما عنديش ان موان. دونك اليوم شنو الحاجات اللي يخليونا ان يكونوا عندنا اكثر افاق باغ اكزومبل بحكم التجربه نتاعكم وبحكم انه فما ان رابور بين التيوري ou bien le pratique Oui, en fait, on propose la formation de base liée en comptabilité, mais on ne laisse l'étudiant d'autres propositions pour que voilà d'autres formations annexes les étudiants ils intègrent facilement le marché du travail. On a my employability comme a dit Madame Houbeb. On a les certificats pour renforcer les connaissances نتاعهم et les soft skills نتاعهم في معناها dans tous les domaines a priori معناها نحكيو على البيرسونال براندينغ، نحكيو على السوشيال سكيلز، نحكيو على الديجيتال سكيلز. هذا الكل ماهوش باش يخرج بركه بان دبلوم في الكونتابيليتي ولا في الفينانس ولا في المانجمنت، هو باش يخرج معناها كامل apte باش pour être inséré facilement في اي سوسيتي. واليوم l'étudiant اللي يلقى une difficulté مثلا dans des matières فما اون اسيستانس تكون بيرسوناليزي معناتها باش يلقى في روحه باش يحاول يخلط على اصحابه معناها هذا يظهر لي زاد موجود. ça arrive انا دي étudiants bien sûr ça arrive وهذاك اش نعملوا احنا au cours de l'année نسمعوا برشا les étudiants قراب برشا من les étudiants donc au cours de l'année sur demande on propose حاجات spécifiques للétudiant اللي عنده دي نيسيسيتي اللي هو بركه بيان سور ما نجموش نخليو ليتيديون ضايع في كيلكو ماتيير اي تو، نجمو اون بروبوز دي زابوي بيداغوجيك ميم معناها بيرسوناليزي سويفون لا دوموند دي ايتيديون. وهذايا ديجا سي تري امبورطون على خاطر ما نجموش نلقاوها في البلايص الكل فيو زاد فما حاجه مهمه برشا اللي في اليونيفرسيتي سنترال ديما تلقى لا كاباسيتي دون لا كلاس ماهيش كبيره برشا دونك تعطي ان موان aussi pour l'étudiant. L'étudiant est très proche à l'enseignant. Justement. Staff, il est formé d'ailleurs d'un staff qui est permanent. Ils ont des docteurs. وحتى les vacataires نتاعنا ils sont très proches de l'étudiant. احنا aussi on encadre les vacataires ونقولوا لهم ديما اللي راهو l'étudiant c'est une priorité. Donc نحاولوا le maximum ان on satisfait tous les besoins de l'étudiant من الفورماسيون للانكادرمون ميم لو سوسيال نتاعو نقربوا له برشا ونحاول مي بيان سور بور ديبلوكي اي سيتوياسيون موجود فيها ليتيديون. ونحن نحكيو اليوم كوم تو لي جون براتيكمون الكل انه ديما يخمم على لوفيرتور على الانترناسيونال. معناتها قبيله قالت مدام حباب ما نحبوهمش يهربوا، لكن زاد انا ناخذها من باب الاكسبيريونس على خاطر ديما الاكسبيريونس على ليترونجي ما مهمه برشا وتعاون برشا اي سافو فورج ميم لا بيرسوناليتي ويظهر لي في الفيليير بيزنس معناتها انتوما تعطيو لوبورتونيتي زاده باش يمشيو ويعملوا دي ستاج والا ممكن يعيشوا اون اكسبيريونس à l'international. En fait, il faut rappeler c'est احنا on fait partie d'un groupe
d'un réseau Honoris United, اللي هو panafricain déjà. Donc on a la notion de la délocalisation ou on essaie d'être multinational. Un programme de mobilité exactement, déjà l'esprit même le groupe. Déjà c'est un atout. C'est un atout, panafricain. On essaie باش نكونوا partout dans le monde, Inch'Allah. هذا de un. De deux, on propose des programmes d'échange semestriels. Les étudiants désireux باش يخرج لبرا يعمل un semestre. Après, bien sûr, qu'il remplit quelques conditions, اللي هما ماهمش des conditions trop recherchées. نبعثوا des étudiants بعثنا. Bon, vu la pandémie, توا شوية واقفة الأمور, mais sinon, les programmes d'échange pour renforcer l'expérience نتاعهم, باش يشوفوا d'autres expériences pour aussi احنا on accueille des étudiants internationaux, des professionnels internationaux, يعملوا des conférences etc. On est ouvert à l'international, on favorise l'échange culturel, scientifique. نحاولوا باش يكونوا موجودين partout. On a des partenaires à l'international, nos partenaires معناها كيما روان, كيما le SCP, كيما l'ISD, تعاملنا معاهم ريجنت في l'Afrique du Sud, معناها تولان. هذوما الكل sont nos partenaires اللي نتعاملوا معاهم à travers les échanges هذوما, où on accueille leurs étudiants, où on envoie les étudiants radicaux pour avoir plus d'expérience, pour s'ouvrir à l'étranger, باش يشوفوا حاجات اخرين في الدومين de la gestion. دونك شنو الملخص، شنو تقول لهم جماعه البزنس اللي مازالوا حايرين وكما نقولوا نحن 60-70% يحبوا يمشيوا؟ Bon, البزنس c'est le business en fait. Et le monde des affaires, معناها ما فماش entreprise, ما فماش أي organisation à but lucratif ولا à but non lucratif, ما فيهاش des gestionnaires, ما فيهاش des financiers, ما فيهاش des commerciaux. هذوما les leaders, les stratèges, معناها on forme معناها on forme les cadres اللي تنجم تعمل عليهم البلاد نهار آخر. Le taux d'employabilité, il est assez important. Oui, donc, bien sûr. On a le service de stage, on a le programme employability, on a job fair pour préparer les étudiants, le CV ou lettre de motivation. Donc, nous après, nous l'étudiant, oui, est-ce qu'il est satisfait ou pas. Nous insérer le maximum les étudiants internes. On a fait preuve d'une certaine excellence en la matière. Excellent, en tout cas, نجمو كان نتمناو حظ موفق للي étudiants اللي باش يكونوا حاضرين ويكونوا موجودين في الفيليير بيزنس. دونك كما سمعتوا ديجا مدام زهرة عزيزي عطاتكم انا بيرسو اليوم، لكن زاد راهو تنجموا تلقاو لي كونسيي ان اورينتاسيون، تنجموا تتبعوهم، تنجموا تسالوهم، وخاصه معناتها كان فما دي كيستيون سبيسيفيك تلقاو لي كونسيي موجودين في لي ستاند الكل، او كي تدخلوا تلقاو لي فيليير الكل موجودين. تبعوا بيان سور الجماعه الكل كونيكتي. واليوم دونك l'Université centrale حبتها تكون اون جورني 100% en ligne. بيان سور نذكركم انه بعد شويه باش يكون عندنا لو تيست دورينتاسيون اللي مدام سلمى قصار باش تحكي لنا عليه، وديجا مدام حباب حكيت على لامبورطونس اليوم تاع لورينتاسيون. راهي لورينتاسيون مش بالعاطفه وبالمحبه وبولد خالتك وولد عمتك، لا، نحاولوا انه كل واحد يعرف شنو لي كومبيتونس نتاعو. وهذايا زاد نقولوا للاولياء اللي يبداو حايرين وقت اللي صغارهم قاعدين يلوجوا على لورينتاسيون وكل، سي امبورطون خلي صغيرك يختار وحده، ما تاثرش عليه وخليه هو يكون لو ميتر دو سون ديستان، على خاطر هذايا ديجا سي لو ديبو دو لا ريسبونسابيلتي، لانه باش يدخل في حياه جديده وفي اكسبيريونس جديده.